Чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи Илле Тукташ ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитрӗ. Сӑмах ӑсти кун ҫути курнӑ ялта ҫак ятпа уяв иртрӗ. Унта Шупашкарти пекех Тукташ урамӗ пур. Сӑвӑҫ, прозаик, фольклорист, куҫаруҫӑ ҫитӗннӗ ҫуртра музей уҫӑлнӑ. Эпир 30 ҫул ӗнтӗ кашни ҫӗнӗ куна ҫак Тӑван ҫӗршыв юрӑпа пуҫлатпӑр. 1992 ҫулта Чӑваш Республикин гимнӗ пулса тӑнӑ хайлавӑн сӑввине Илле Тукташ ҫырнӑ. 20 ытла кӗнеке авторӗ чӑваш литературинче ҫавӑн пекех поэмисемпе, драмисемпе, повеҫ-калавӗпе, очеркӗсемпе палӑрнӑ. Элӗксем ҫыравҫӑ ҫуралса ӳснӗ Мӑн Тукташра ҫулсеренех мухтавлӑ ентеш ячӗпе ял уявӗ йӗркелесе ирттереҫҫӗ. Вӑл ҫӗклет пирӗн Элӗк район ятне, хӑй ҫуралнӑ Тукташ ялӗн ятне республика шайӗнче те, пӗр Раҫҫей шайӗнче те калас пулать, Илья Тукташ ятне пӗлеҫҫӗ ют ҫӗршывра та. Эпир унпа мухтанатпӑр. Ҫак пулас ӳсекен ӑрӑва шанас килет ҫак Илья Тукташ ятне, ун ҫуралнӑ ял ятне чӑнах та ас туса, унпа мухтанса малалла та савӑнса пурӑнччӑр. Элӗк районӗнче 115 ял, пӗтӗмпе ку тӑрӑхра 40 ытла ҫыравҫӑ ҫуралса ӳснӗ. Анчах кашни ял хӑй ҫитӗнтернӗ чаплӑ ывӑл-хӗрпе мӑн тукташсем чухлех мӑнаҫланма пултараймасть, терӗ район администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ чи хастаррисене Тав ҫырӑвӗпе чысланӑ май. Ку тӑрӑхра иртнӗлӗхе хакласа тӑван халӑхӑн ырӑ йӑли-йӗркине тытса пыракансем пурӑнаҫҫӗ. Тымар ҫирӗплӗхне шанакан йывӑҫӑн пуласлӑхӗ пур пекех, тӑванлӑха хисеплекен йӑх ӑрусерен вӑйланса пырать. Ачаранах пӗлнӗ Илле Семенович ҫинчен мӗншӗн тесессӗн вӑл ман кукамайӑн шӑллӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та кукамай ун пирки нумай каласа панӑ. Эпир ӗнтӗ темиҫе поколени ҫав Илле кукки ятне ярас мар тесе шкулта та тӑрӑшса вӗреннӗ, халь те тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Пирӗншӗн ӗнтӗ вӑл питӗ, питӗ пысӑк ҫӑлтӑр. Слово о полку Игореве хайлавӑн пайне, Михаил Шолоховӑн Тихий Дон романӗн пӗрремӗш томне, Шекспира, Горькине, Лебедев кумача чӑвашла куҫарнӑ Илле Тукташ ҫирӗмре чухне сӑвӑ ҫырма пуҫланӑ. Нумайӑшне композиторсем юрра хывнӑ. Пултарулӑх ушкӑнӗсене ҫӳрекенсем пухӑннисене унӑн сӑвви-юрринчен йӗркеленӗ литературӑпа музыка композицийӗ кӑтартрӗҫ. Халӑх хушшинчен тухнӑ хресчен ӗҫне сума сӑвакан поэт теҫҫӗ элӗксем Илле Тукташ пирки. Ҫутҫанталӑк чӗлхи ҫинче пурӑнакан ял ҫыннин чунӗ яланах поэзие туять, юрӑ-сӑвӑсӑр пурӑнаймасть. Вырӑнти сӑвӑҫсем чаплӑ ентешне чысласа та сӑвӑ ҫыраҫҫӗ. Илле Тукташ хӑй вӑй-халне пуҫтарнӑ, кӗтӳ кӗтсе ҫӳренӗ чух хирте тӑван ҫӗр кӑкриех ӑна тӑрантнӑ, нумай вӑл ҫинӗ ача чух сирте. Тен, ҫавӑнпах хавхалануллӑ сӑвӑҫ мухтать ҫӗре, хирти сар тыр-пула. Вӑл пултӑрах тет ӗмӗр пурнӑҫ тӑнӑҫ, ан хапсӑнтӑрччӗ тет этем мула. Уяв хӑнисем ҫыравҫӑ ҫуралса ӳснӗ ҫуртра вырнаҫнӑ музей экспоначӗсемпе кӑсӑкланса паллашрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.